Кӑрлач уйӑхӗн 25-мӗшӗнче студентсемпе пӗр танах Татьянӑсем те салам сӑмахӗсемпе парнесем йышӑнаҫҫӗ. Уяв историне тишкерес пулсан шӑпах ҫак кун тӗне ӗненекенсем Ҫветтуй Татьянӑна асӑнаҫҫӗ. Вӑл студентсен хӳтӗлевҫи те шутланать. Чӑваш Енре пурӑнакан, ӗҫлекен тата аталанакан Татьянӑсем мӗнлерех-ши? Ят пӗлтерӗшӗ вӗсен пурнӑҫне витӗм кӳрет-ши? Ыйтусен хуравне пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ шырарӗ. Татьяна йышӑнусем тума пӗлекен, хӑйне шанакан туйӑмлӑ ҫын. Ҫак енсемпе уйрӑлса тӑрать те вӑл ыттисенчен. Ахальтен мар ӗнтӗ Александр Пушкин, Антон Чехов, Иван Тургенев, Федор Достоевский ҫыравҫӑсем хӑйсен хайлавӗсенчи сӑнарсене Татьяна ят пама суйласа илнӗ. Чӑваш халӑх поэчӗн Петӗр Хусанкайӑн 17 пайлӑ поэмине те вулакансем Таня ятпа пӗлеҫҫӗ. Чӑваш Енре ачасене Татьяна ята ытларах 1984 тата 1983 ҫулсенче панӑ. Ун чухне граждан тӑрӑмӗн акчӗсене ҫыракан пай ӗҫченӗсем ҫак ята 1200-шер ытла хут регистрациленӗ. Танечка, Танюша, Татуся, Татьянка, Танюха ят Львовсен ҫемйине те питӗ килӗшнӗ. Ҫавӑнпах вӗсем 1989 ҫулта хӑйсен хӗрне ҫак ята панӑ. Маттур хӗрарӑм килтисемшӗн Танюша пулсан республикӑри вӑрҫӑ ветеранӗсен клиника госпитальне сывлӑхне тӗрӗслеттерме килекенсемшӗн вӑл Татьяна Олеговна. Мана ман ята ман анне панӑ. Вӑл ман аннешӗн чи юратнӑ ят. Эп ҫуралнӑ чухне вӑл часах пӗлнӗ, вӑл Татьяна ҫуралать тесе. Ҫавӑн пекех пирӗн ҫемьере тепӗр Татьяна пур. Таняпа пирӗн пата хӑнана килнӗ чухне эпӗр кӑш раснарах хамӑра чӗнетпӗр. Мана Танюша тесе чӗнеҫҫӗ, Таняпана Таня тесе чӗнеҫҫӗ. Татьянӑсем пӗр-пӗрин патне магнит евӗр туртӑнаҫҫӗ тесе шухӑшлать Татьяна Спиридонова тухтӑр. Ҫавӑнпах вӑл ӗҫлекен госпитальте те ун пек ятли чылай. Вырӑс патшалӑх драма театрӗнче те кӑрлач уйӑхӗн 25-мӗшӗнче салам сӑмахӗсем йышӑнакан ҫынсем пур. Вӗсенчен пӗри Татьяна Борисова. Хӑйӗн чӑн ятне вӑл ӗҫре нумаях илтмест. Мӗншӗн тесен куракансем ытларах ӑна вӑл калӑплакан сӑнарсен Ляля, Инна, Нина, Манюшка, Лариса ячӗсемпе пӗлеҫҫӗ. Татьяна Борисова хӑйӗн менелникне паллӑ тума юратсах каймасть. Ҫапах та пӗчӗкренех ӑна амӑшӗ ҫак уявра асамлӑх йӗркелесе парать, чӑрӑш айне парнесем хурса савӑнтарать. Татьянӑсем вӗсем характерпа та пӗр пекрех. Пирӗн кая юлмалла мар, ҫынсене кӗттермелле мар, пур ҫӗрте те йӗрке пулмалла, палӑртать актриса. Таня ятпа ҫыхӑннӑ тепӗр сӑмах вӑл хӑюлӑх. Ҫакна трактор завочӗсем концернӗ предприятире аталану проекчӗсене пурнӑҫа кӗртес енӗпе влаҫ тытӑмӗнчи органсемпе тачӑ ҫыхӑнса тӑрӑшакан Татьяна Измукова та ҫирӗплетет. Унӑн кулленхи ӗҫӗ хутсенчен тӑрать. Апла пулсан та черчен пике тимӗр утпа ҫӳреме вӗренме те шухӑшланӑ. Ҫак ӑсталӑх ӑна ӗҫре те, пурнӑҫра та кирлӗ пулатех тесе шухӑшлать Татьяна. Ятне вара ӑна пурнӑҫ парнеленӗ ҫынниех панӑ. Татьянӑн амӑшӗ шӑпах кӑрлач уйӑхӗн 25-мӗшӗнче ҫуралнӑ. Анчах ашшӗ-амӑшӗ ӑна Света тесе чӗнме палӑртнӑ. Ӗмӗтӗнчен тата юратнӑ ятӗнчен пӑрӑнман хӗрарӑм ҫак илемлӗ ята хӑйӗн тӗпренчӗкне парнеленӗ. Ҫапла, Таня ятлӑ маттур та пултаруллӑ чипер пикепе хӗрарӑм таврара чылай. Чӑваш Ен наци телевиденийӗнче те вӗсем тӑваттӑн. Татьяна Трофимова продюсер, Татьяна Молокова, Татьяна Матросова журналистсем тата Татьяна Воронова яваплӑ редактор. Вӗсене ҫӑлтӑр паллиллӗ канал ҫеҫ мар, ӗҫченлӗх, яваплӑх, хастарлӑх туйӑмӗсем те пӗрлештереҫҫӗ. Сӑмах май, Татьянӑсемпе студентсене чысласа кӑрлач уйӑхӗн 25-мӗшӗнче тӗрлӗ уяв йӗркеленӗ республикӑра. Ҫавӑн пекех вӗсен Амазони паркри катока ҫак кун тӳлевсӗр кӗме ирӗк пур. Юлия Адюкова, Надежда Морозова, Павел Иритков, Николай Скворцов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.